Í daglegu lífi birtist orka okkur í mörgum myndum. Í þessu myndbandi ætlum við að skoða hvaðan þessi orka kemur og hvernig við notum hana. Allt líf á jörðinni háð orku. Eldsneiti sem við notum til að knýja áfram bílan okkar fengið úr gríðarstórum olíulindum víðsvegar heiminn sem myndast úr lífrænum plöntuleifum á milljónum ára. Plönturnar fengu orku frá sólinni til þess að vaxa og lifa þannig að án orku frá sólinni gætu bílar ekki keyrt. Sólin knýr einnig áfram hringrás vatns. Vatn notum við meðal annars til þess að hita húsin okkar og búa til rafmagn. Samhliða hringrás vatns er vindakerfi jarðarinnar knúið áfram af meðal annars orku frá sólinni. Efnaorka sem við fáum úr mat er á sama hátt og eldsneytið þetta rekja til sólarinnar. Beljurnar okkar éta gras af túnunum sem vex og dafnar fyrir tilstuðlan sólar. Orka verður ekki búin til og henni verður ekki eitt. Það er aðeins hægt að breyta orku úr einni mynd í aðra.